Ganz dacks liewe mer mat anere Leit zesummen, déi aus verschiddene Länner kommen. Zesummen dauche mir an der Stäerkt vum Gebiet. Esou stäerke mir d'Leift ënnereneen an eis Frëndschaft. Ja Ilahi. Ganz dacks liewe mer mat anere Leit zesummen, déi aus verschiddene Länner kommen. Zusammen tauschen mir an der Stärkt vum Gebiet ونغمر في قوة الدعاء سوية Esou stärke mir Leift ënnereneen an eis Frëndschaft. وبهذه الطريقة نعزز الحب بيننا وصداقتنا يا إلهي يا إلهي Du bist mein Hoffnung an den die mich kehren mein Herz zieler Verlangen أنت أملي ومحبوبي على غايتي وأملي An deeër Bescheidenheet a ganz andächteg bieden ech dech, Maach mech zum Minarett vun denger Léift an dengem Land, eng Luucht vun dengem Wëssen ënnert denge Kreaturen an e Fändel vu gëttlecher Gottheet an dengem Räich. بكل تواضع وتفان تام أدعوك أن تجعلني مئذنة لمحبتك في أرضك مصباحا لمعرفتك بين مخلوقاتك وراية لنعمتك الإلهية في مملكتك. Ô Dieu, mon Dieu, tu es mon espoir et mon aimé, ma fin et ma plus haute aspiration, en toute humilité et avec entière dévotion. Je te prie de faire de moi un phare de ton amour sur terre, une lampe de ta connaissance parmi les créatures et une bannière de la grâce divine en ton royaume. O God, my God, thou art my hope and my beloved, my highest aim and desire. With great humbleness and entire devotion, I pray to thee to make me a minaret of thy love in thy land, a lamp of thy knowledge among thy creatures, and a banner of divine bounty in thy dominion.